Fir iwwer d'Ronnen ze kommen, muss dëst Joer d'CSV-LSAP-Regierung 4 Milliarden Euro léine goen. Dës Scholden wäerten eis Kanner a Kandskanner staark belaaschten. Et ass méiglech, manner auszeginn, ouni déi sozial Gerechtegkeet a Fro ze stellen. Keng Suen zur Fënster ausgeheien, keng Geldverschwendung beim Staat. Fir gesond Staatsfinanzen a manner Scholden, wielt adr! Éierlech, sozial, lëtzebuergesch, adr. D'adr war 2009 virun de Walen déi eenzeg Partei, déi de Wieler kloer an däitlech gesot hu wéi et ëm eis Staatsfinanze steet. An enger Zäit, wou déi aner Parteien deemools nach Walkaddoe verdeelt hunn, hu mir schonn drop higewisen, datt d'Reserven hei zu Lëtzebuerg all opgebraucht sinn. An och dës Kéier wëllt d'ADR de Leit d'Wourecht virun de Wale soen, wat d'Staatsfinanzen ubelaangt. An deene leschte Joren hate mer ëmmer en Defizit, deen iwwer enger Milliard Euro luch, an dëst Joer däerft en souguer bei 1,2 bis 1,3 Milliarde leien. Mir wëssen och alleguer schonn zënter Joren, datt am Joer 2015 d'Recettë wat den E-Commerce ubelaangt drastesch wäerten zréckgoen, ongeféier an der Héicht vu 7 bis 800 Milliounen d'Joer. Wa mer dat zesummerechne mat dem aktuellen Defizit, dann hu mer, wa mer näischt änneren, am Joer 2015 en Defizit am Budget vu praktesch zwou Milliarden. Dofir sëtzt d'ADR sech an hirem Wahlprogramm an, datt nëmme Mesurë geholl ginn, déi de Staatsbudget net zousätzlech belaaschten. Och wëllt d'ADR dofir suergen, datt de Budget vum Zentralstaat an Zukunft rëm an en Equiliber kënnt, ouni datt et awer zu sozialen Häerte komme soll. Wann een de Staatsbudget graff opdeelt, wat d'Depensen ubelaangt, dann hu mer 40 Prozent Sozialtransferten, 20 Prozent Gehälter vun de Staatsbeamten, 20 Prozent Investitiounen an 20 Prozent Frais de fonctionnement. Wann een also wëllt spueren, da kënnt een net delaanscht, fir bei deene 4 grousse Gruppe vun Dépensen anzegräifen. Dowéint proposéiert adr am Beräich vun de Sozialtransferten, all Familljenzoulagen zesummen an engem globalen Erzéiungsgeld zesummenzeféieren. Dëst Erzéiungsgeld wier dann natierlech der Steier mat ënnerworf, ëm eng sozial Komponent mat anzeféieren. Wat d'Staatsbeamtegehälter ubelaangt, proposéiert d'ADR, d'Masse salariale an der Fonction publique anzefréieren. Dat heescht, niewent den normalen Augmentatiounen an Avancementer dierfen et keng zousätzlech Punktwäertaugmentatioune ginn. Do derniewent soe mer, well Leit an der Fonction publique pensionéiert ginn, muss altges gekuckt ginn, ob déi Leit och wierklech mussen ersat ginn. Vue déi aktuell konjunkturell Situatioun vum Lëtzebuerger Land, muss den Niveau vun den Investitiounen héich bleiwen. Mir mussen a Projeten investéieren, déi ökonomesch e Sënn maachen an och gebraucht ginn. An dozou gehéiert den Tram doudsécher net. Wat d'Frais de fonctionnement ubelaangt, huet d'ADR proposéiert, datt all Minister misst virun der Opstellung vum Budget an déi zoustänneg Chamberkommissioun kommen. Do soll gekuckt ginn, all Artikel am Budget, ob déi Dépensen, déi do gemeet ginn, och sënnvoll sinn. Mir sinn iwwerzeegt, datt do 10 bis 15 Prozent vun de Frais de fonctionnement kinnt agespuert ginn. Mat der Geldverschwendung muss Schluss sinn. De Staat muss erëm léieren ze spueren, ënnert dem Motto, net méi, mee besser ausginn.